Cerita jangan ya gue. Tadi ada yang manggil pas ngambil topi. Mirip banget sama suara sekolah. Elah, percuma cerita juga. Yang ada ntar gue diledekin. Buset, ini bener aja nggak ketemu pendaki lain apa satupun. Tahu, heran gua. Sialan lah. Yot, aman Yot. Aman apanya? Enggak. Lagian diem aja dari tadi. Oh, aman. Di BTW lu udah berapa kali naik gunung? Berapa kali ya? Lupa gua Yot. Pokoknya ya sering sih. Cuman ya deket-deket doang. Kalau kayak Rinjani gitu belum berani gua. Oh, Kenapa emang? enggak. Selama lu naik gunung, lu pernah nemuin kejadian aneh enggak sih? Ngapain sih Yot bahas begituan ah? Ya kagak, gue cuma pengen tahu aja.